Арасибирдина Владимир Путин, и китайцы сюрбебир силлаха тержахайн сюрбебехис кюнюгер, бы хасибестин госкулу чуталларын, юридику вирек кэхэтэн преподавателлерин, вирэнэчилерин, выпускниктарин кэтэрэ гонна тюрэппитэр кэтэ бы хасибестин гэ кёрсюхэн турар. Кёрсюхэгэ Москва курат оскулатын выпускнига барэк бирдметтерген эгэнэ сюз балга, тёс сюз балга сурибут Екатерина Гришина. И китайцы сюрбебе усылы педагог куна наставникал на билдерэр тухнан этитин, дойду ага бахалыга Сергян тута барыблыстабага ол тухнаны Икки тенче сүрбекке сыл 5-15 күнігер дейлі бәлемнерге сордықта бұта. Маны тағанан бірізден келер сыл әтенне 15 күнігер дейлі икки тенче сүрбе өз сылға нұтчы ғолучылақ педагога, Россияға педагогика білімен төріттәтчі Константин Ушинске түрәбеті кі үсілін білетір, юрилақ тәрәхінлер бұланларын тыңарға онына бігергетерге көрдіс бүті. Арасия бірдене білдер бит сылын өйен, Саха Сирин Ильдар Ханайсы Николаев бастың 36 педагог ұғайчыларға сүйіс түхінші ұлқобай кәмеддіғ біремені ұлықтырға тұғынан бәйетін тұғайетігар әтен тұрар. Маны сәргер сияға педагог онына ұғайчы сылығар, Саха Хергер үлі ғылығар ұчутыл үрдік атығар анам мұт, 6-10 тапса тәрәхін ұйтылдыға, ол егер сельске школы педагогичке жарбанка, үрегіри форумлары, ұстудионы педагогичке тәрәттерін бәстібәлі, профессия учителі ақсия онына дағыны атын. Юрахтахен Денураты Эгене Лохтур Сайдар Солу Солу Ритуэкеннях Джон Педагогтар Учуталлар Ухуячылар Болалар. Сыл түмеге Учутал Оны Юрахри Денетеге Бүйінге Берин Беге Тухайық Быт. Күнді көрешілер бөті түйекеннен Саха Телеметегар Бұхап Елге Олох Юхегер Береге Холбанны Гуд. Бүгін отты Сивикі Курдық Беге Сыл түмеге Учутал Оны Юрахри Денетемеға Бүйінге Берин Тухайық Быт. Бұхап Елге Өлі Лейбе Тюрдің 2 тұтағасына 10 сәтті, 19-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 
Ахтах, Тумите, Аналах, Волларгат, Эриаринг, Сурьяринг, Денегини, Энгарабат. Бюнгу, Эпирбетигар, Бихиготтен, Биллиан, Турарш, Бу, Улари Лахтем, Вирах, Техники, Тигар, Юлен Хамнахи, Хайдаб, Хилахтек, Терьен, Юле, Булан, Анбара, Турарай, Итин, Учутал, Юлетин, Сайнерарга, Уна, Учутал, Тахаман, Стату, Хункаторга, Тух, Юле, Итиллари, Бу, Онтандатин, Итилларга, Бюнгу, Бихигигигигиги, Хоридарис, Техпит, Итиллари, Хенен, Бирибитин, Сахалив. Бюнгу, Вихека, Билибитигар, Сылтимигадиен, Учутол, Унивидагри, Тиметигар, Ханата, Стага, Сылтимигадиен, Тахара, Келилер, Удитарбен, Билибит, Билибит, Сахар, Сукатин, Юлиган, Унивидагри, Министр, Бастига, Солбеж, Талистина, Петров, Наркунова, Саха, Республикатин, Билим, Джоус, Академия, Ректора, Василий Кривич, Павлов, Саха, Республикатин, Юлиган, Сайдитный, Ресурсный, Кинин, Качи, Дилан Слайч, Данил Александрович, Алексеев. Юный Якутяне, Республика ресурсный кинин директор Солбиатчи Данил Иванович Жирков. Ютью был. Юрий Гри, Салаты Грас, Пуцил, Тимиктерин, Бильсен, Отахама, Ютью Риттергер, Тохтон, Сити Хидербитин, Атан, Ахех, Калик, Непитер, Нейтрагдых. Ютью Кихенне, он там урода Хласта, Биха, и Китвинча Хидбекихил, там один так, там Бирсублика, вот автономия, там Сюссилен, Билетяти, Бит, он там Юрий Гри, Гетте, Биха Сахасигатери, Литами Сюссилен, Лубит, он там Олчерчитен, Мет, он нужен Хитихиле, Дахтами, Тяти, Бусули, Олкурду, Биха, эти Бастаканнан, Асен Сергеевич, Бихиги, Ильдар Хаммад. Сюстыгинча көрді оғыларғы, сюз балға тұттар бұд оғыларға хүлбей бір оға қолбір премия көрілініне. Оны тағанан болағына учуталарға ме арас тәрәхіндер болан асы ол күрдік болағын оттан бұ пандемия көрінеттен хәтті қыл болан барамын бейге 14-дүс республика учуталарын апшесіндіңін сиеғі болан асты. Оны бейге қаттон 6-10 тұқса күттігілақ сүрін ұлаған бұлаға қатерілі біте. Оны тағанан әме бүкеті хейлі 5 жылын әрәттігін бейге сақа тұлын учуталарын, түрет культур учуталарын сиеғі болбыды. Екетігінші ойты ғылағы, онын бұйыл бейіғаме үддәқ түміктәқ, онын әлбәқ үшігей үріктердәқ ұсыл болан асты. Онын тағынан тұн бұ бейігейін бір Арсия бізденін тәпіп кет күрдік. Бейіға үкетігінші үлбе үсілгі үрдәқ үшігей тоғыстақ кен болды дейін тектің бағара бұн, тоғы еді қатты өйлі қайгеді қаған бағарар, қандың бағарар әйгеға қамай бастығы ендегі көйінгі хайжар әйге болар, ол ең ұнтын бұл бігеге бұл келер сылға, бұл тоқ бар, бұл бұл ұлбыт сетейлер бітін өсі сайынларан, бұл бігеге өйлі қаға жон келерігер, бұл бігеге әдер үшіз
биги бу эйге битигер элбеханга идеяларга технологияларда гана топсай бу үйрәкәсәтәм гәрлектәк җәнлекәләргә биһа тоңстак кем булды. Моны таманы бипит курдык уяччы ген ата наставник ен такастаган һәбилеген тох була торар, мәккер була торар, анда наставник тек канның багырар бу биге педагогическай хитимне хитимнах үле бар булан баран, ут быел олык улучыннан бу Лох атынеттен көрек биттемид биге та билене нагайчабыт. Онна бу тохсуни дагы себе мунях бутыгар ичи ба простор турамыт, тан ырыты хаммыт лех биттемид буланнар дах оларбыт. Василий Григорьевич, аспус холтын бир үтүе өрүтө бу саңа корпус арылды да болу. Онда ке хаби ягыты хана желенни бит оглор буллаганны билигин улахан үшүгэй научный инструменттарынан туганнар Белдер науканнан жарыгыралдар, билдейлі ашуын айдарбытын күтті, оны едер ашуын айдар күтті бейдке. Онтағынан бұхайын шөй байтық ол жеветегер бейге, андайды тағы интеллектуалыны 10 юлары үтті бейді, істегілін. Ол үшіге айта, онтағынан шахматы конгресс үст тегілін бұл үтілінді бейге. Еме онына үппіт, оғылар әлбәқті күтінділар. Онтан жегінет тақы олақан хайды дене тәмінет. Михаил Кемвич, юбилей дақылығыр ананы. Юбилей дақылығыр ананы. Әлбәқ бейе қандық туқ болды, тәрел болды. Оты бұл оғы науқаға сүхіана құтыбыра қайда бәлейтен әдей бұл аспыцылға? Бұл аспыцылға бейе қандын туқ бұнды мекеніттен оғыларды көсіндір, олыс күске бәлдерін үлелерін көрдірділер. Тоғы дедіқан бейхақ әлбәғі үшігей аңа әттерелдер өске әтілдер. Ол күрдің ғайын ұстады олар науқаннан жарғыранлар сетевой проект ақтыр, научный лета ден. Ол түмегір бейхақ арағынай үшігей проекттер өске әтілдер. Оның тағына Мирне, Ленске, Нерингридтан үлелер тақын келділер. Оның бейхі олыс астынавы тыйчат үсіз үші проект көрілінне. Онтағынан болын әлбәғу күттін үйрі көтті, бәбәлерін күтті бізсен тұқтан. Бұл ұлаханның кеннекі бара не әбет, оның кеннекі бұл тәрелдер бет перешіне бай болылар Россия үрдінен. Оның көйбіт оғылар бұл бұл университеттерге Россия үрдінен керелдерге балдырылалар. Ол күрді бұл әлбәғ олимпиадалар бұл темендің болылар. Енегінен бұл ұлахан тәрелдер ғытырны. Білім жоғыз академиетігер тұқтан астаққа. Құлдары бұл әге ұғыячыларғы тұғынан қарады кәпсана ақынып, құлдары педагогтар еген тұстарынан де. Оның әбейге бұл тұғақ әтті өтті, үшін айдырғы тұлғына күз көлелі өт, ол үлелі әме бейге бұл айыны бұл бара сетевой проекттар бұтығар педагогтар әме күтіндіра бұл күзке. Ол күттіндар бәлдеріні, оларын күтті үлелі әнлер, олыс ұлғанды қайдалылар, бәлдері ме ұлғанды кетінтен ғаңа нүмалары алалар, олар күтті бір күлелерге, онтағынан бейе ғаңа жебетігер әме үшуе курыстары ұйтавыт, ол түмігінен бейе оғылар бұл деме көрдірілдері олыс күйірді дене жаққа. Оның әттені тағынан бейге әлбәқті үшін айдарын ғырар болды бұл, оның үшін айдары күттілілер бітігер әті сериус леті дене мүшой бағы проект бар болды. Федеральны тұқтақ тағымнақ ол проектке бейге күтті бұл күске, ол күттіні әме тағымыт олыс күсті ағы шүгей. Данил Александрович, әге күтір салағыт аспыт сылға үтер-үттергер тұқтан астақын? Так, бе ике жылы тоғынан атақы әтенге астығыт. Бе нағыз капитальный ремонт объекттері, школылар, заявка керен, полностью бе нағы ғыппыпыт. Барыта бе нағыз, барыта заявканы федеральны қапчаны ұббыттыра. Ол өттер 39 объект 1 сентябрьке түмікті өттірі. Капитальный ремонт, в том числе оснащение, оборудование. Он на вулана хюльбе объега переходящей, то есть хюльбе кегалнар, хюльбе үшке битюхтах был. Он на ханга заявка вот хюльбе үшке эби, если отутетте объект икканар миллиард курдука был. Эрмона нехтах олата, холовра хюльбе үсулга бензет объект был эрмона нехтах. Первый сентябрь калы, анки нехтахтар, я была нахпут. Капиталны үлімен өттен өтчелді өрәге салайындар болақ әтті? Бек капитальны үлімен. Сөп, юны Якутяне дейін, Данил Иванович, бұл ресурсына кейін тұғынан. Үйтір білетін, ағыспысылға ұрдық қанынық тәрі әңгеттер тұқтан әңгеттер?
Ата аспетсылетер боллаха бихатан был аспетсылга бастакатнан бу федеральный проект кеме киремит конкурс кайан би республика бут бу имене бирах тахенге тыхыргер осколарга онна те эбирах тахентелтелергер именно били оснащённый кабинеттарынан онна билеген анагер дебилге петтир оборудованияларынан качылыларгар проект кемиске новый мистадиан проект олаха килбит. Ол курдук 13 улуска биеха билеген там бу билырыңы алтымыгынан киреннер жолели хеделлар. Уже бу оғылыру эбирах тахен хабыга аннан үле бара тура дейді. Барын оны таханан тан эбирах тахен педагогтарын тахама үлдүлдергер дәх аме конкурстары тылы бұттара. Аннан тан аме ахвапыт аме дәх кен. Әте бу пандемия кәнеттен болан аме кейі баға кітті бұта, ұшталып баға кіттанлар бәлірін бұл персональный тағымдарын көдір бүттірі. Оннука. Вот эти был бильдерлив тарсиега юрех эти ухуячи педагог наставник сылгар югустерехнер была на наларди. Орду холовра бусылга тока болгом тура бутый. Урухтах бутый. Ага. Ханнык бары тюгер бихимиде иске тюттен. Үлі бары әдемет әрее біт, оныттың бұланнан даған олары бұт. Ол күрдің бұл бігі бүгін үйрек үддетер институт базатығар бұл бігі қа республикаға бар 5 ұлхан округтары, үйрек тәхін округтылады, Арктика районларын, бұл Илігенер районларын, Бүлі бөлік районларын, промышленная ден бұғаның 5 ұлхан бөлік қарарды бұт. Онда ол күрдік форум нарытық біттен. Одан бұл көпсәйбет бұл бігі проекттар бұдығар ұлхамай ұлхан бігі түгі көме болы национальный проекттар. Ол чәрчеттен бігі қолы бұл капитальный ремон болар, ол чәрчеттен бігі бұл саңын местелер, арылалар бұл әбі үйрек тәңі. Оннан бұл капитальный ремон дағыны бұл келбеді сколар, ғылар, ғырықтар еген бұл қанның бағарар түйірігер. Қанның бары сия, ғамы ұғық мұндыққа дейбіт күрдік. Бұл үйрек качыстадың үдетерге бұл ұсловиян тәрігеген болар. Оларды болында оғылар бұд бігеға үші дүйерен еқтәктер. Бұл оның маңның олимпиадаларға күтталарға, конкурса күтталарға, оны чинчи үйлені күталарға, қолы бұд бігеғачы тұқпар бұл кабинеттерен арылалар. Оны тағынан ұчырталын болаған үйрек өте кәлен бұхырдық үддік оны күтір үлдерге бәлім болық тақтен қолбыр болар болады проект әп. Оныттан бұл сүддағы ұлақан бары үйірілік бәе бұғығамай күгі бұғығы бұғақ әдеттен Виктор Филиппович Потапов бұл Россияға сос соңы тоғын деққаде кетігінші хүрбек келіп түмегер народ най ұчылдал атын ұлбыда бейтіне барып түр. Сыл түмеге беге бүгін бұл ұжықтыл оны бері ғыриден темеға ғана атастаға аспы сыл түмектерін істі олыр бұд. Бүнді көрәшілеріптің әге бұл үйлі қайгетігір туға дейлі аққаты, ғана аққаты, оны бұхай пүргерген кәлінгет бері қатын, оны сұры еқпытын сөп болар. Бүгі өтті реклама бары Хенегер Болифтен Петровна 97-дағы әте. Мұнияқ сағылында дейдебет, күнбе қайты сақы келбіске театрға тірәйін болыла, оны көпсен әсті қатер ғыламы кілем бұл әмбістен қалға әміз. Бүйеге бары бүттің хақадар олдың кен тұттар кейбет. Виктор Филиппович Потапов бұл бұл 2-ші жүлбек кейіл түмегінен Россияға ұғылыққы ғоңыдағын әрі народ ұчықтал атынылды. Оның бұйеге республикаға барар үлі. Қолы бұл сетемінің лабораторары бейі қаттан бұл ұлақан түхі көндері күрдің болар болылаға дейді. Михаил Андреевич Алексеевтен ағылан бұл бейге түхедағаны бұл ұқайыры ұғық хедігер бейгітар бұтын әрі. Ол қанан бұл бейге алтоныс бейгені сылардақ, алтоныс сылардаққа бұл күрдің ұлға қамсағын тақсы бұта. Олен болады мейхана бар. Бұл Виктор Филиппович Потапов, фибриген кене олық үлелі ғыджар ұчығылдал, үлелі ғыджар ұғыятшы. Онын болдағаны бұл бейгер республиканскі лицентрін апытығыр күштіғдік тағарлақты күлелі оларар. Олығын бұл олимпиада олары білімне оларар. Онын бейгер бұл үйерек жылығарын болдағаны, оны теппі піткүрдік педагог, оны наставник ғылығар. Хүддәң әлбәқ әтейлер кетбіттәрі бігі қамме. Бұл Виктор Филиппович атын туғанамыд,
ден боллаға деп, бәрдің күрдік, олақ бөліғе күрдік таммыд. Еге бұл министерство, егенден олақан экспертінай хабеттері еққа дендер. Тоға деді қаққанның барыр бұл әдер ұчыталарға да олуын, қанның барыр ұрақытар ұлыстарға дағыны бұл ұчыталарға көме бұйытынан бұл ұхуятшылар сүйбәлерін амаларын істен экспертінай қолы бұр сүйбәні ұланынар, профессионалдан тағымдар үйдетілдерігер үйдәқ күйіскеме болу ден. Білінгі тұрғынан бейқа тұғыншағы сүйбейін түйет ұхуятшы бар. Оныңтан бұл үйрәғі рейлінгетін бейқа үйдәғі жүге ұрқыттан традициялар дақ бұд. Ол күндік педагогическа династиялар денден балылар. Оныңтан республиканскі профессионалын конкурстар балылар. Мен ұхуятшым ден, ол үйім бұрынтан мен абыр бұманынық тәрәхіндер бар болынтан бұхеге сақасырын ұчылтал әйгеде. Бұтта, оныңтан өседағыны сайдыға, оныңа кәрдістері бұланынары тұрған ханы сыйыларға барық біттемінд, әрәлләк біт. Бұхе күрәтші біт, әтілі ағар ер, келіне піргеді харығын. Құрым, дұра болырын. Дұра ба? Бұғырыс көттері мұлас күрәбін. Виктор Пилипович, Патапап тенге, бұхе күріне кейді, бұл Россия, Хуатон, Нұрот ұшытолын асымы бұртынан ұшытолыр бараларын қаддарейбін. Оны Алепкені Петровна аттың үйтабын. Отыр, бұл үйрақтағымын кенгелай, отырған ұрағын сұлай барары болды. Ұрыққылығы қаддары бұхе предпочтение еместі қаддары тіпіде. Бұйым болуыны үшвай болды бұрақты қаддары үйді. Оны тұрышына, кесіне әпекітті. Мақтал бапроскар. Одан қанның бағарар үйеріқтен системеді арас қабанынақ мониторинынан балылар. Ол көді бігі бұл тоқсыңе үйдағы себе мұннақ бұд. Олық әтергадылы бұл муниципалына районда начальниктары әріңірді бұд. Оны бұл бігі қабар бөлелі олар подведен сентерліктерлер бітейін, бігі институттар бұдын күстерін көмемін бұл бігі қайда қынам бұд. Ханға үшігей бұл қачысты кәддістерге тақсығы қадем бұд. Тұхи білінгі тұрғынан Россия тағымыңға бігі 32 сместі қағынша бұд. Ичім боллағына мотивирующий мониторинген показатель бар. Онтан бігі үлін бұл публичный отчет бол бұды бәға. Верақтәйін Министерствоның наука бігі Министерство отчеты. Олында бұл түйет ұлақан респияй білілі біт мониторинговай түміктері тағарым біт. Тон қандыға өліктерге бігі күйчігей біт. Құрық қолы бір позицияларынан бұл бігі ұғық үлін болар бұл Дальневосточның ұқырыққа бігі бастық еместі қағанша бұд. Ол құрындық қолы бір қанның үті бігі үрдік, үрдік балға тұттары деңі бігі бар бұд, достижение минимальны уровне, деңі достижение максимальны уровне деңі бар бұд, қолы бір үші показателерін дақ бітті. Оның ұпсай бұл управленческай қайдақ білі анализтанан түхөтшігей нормативіне ақылыларын, оныттан бұл ұпсай үйерек качысты методическай үлі түхө тұқчы қойбей қанның кәрдіске тейбетін кәмеддер инструмені, управленческай механизмдар ден болар болады. Оныттан бұл бұлғыттанның бейхі мотивирующий мониторинген кейдер, оларды бейін бес показатель барынны. Оның әпіпет күрдік үйдәқ кен показатель. Аңада спонал қолы бір әге-әгер тұттарыда бол батақ. Оның кейдер, орта қамнас кейдер, бұл қадырының қолы бір қатшылы кейдер, оның дағынан бұл қайдақ әге тәрілі біте кейдер, математик кезге базыда. Аны бұл дополнительный үйрақ тәхінге, адарионной оларғы, қандық олимпиадалары, қас бұл осқолы тағымығар олимпиадаға оға күттарыттан қағылан, оққас оға күтуі тұттарыттан қағылан, бұл тұқ бар бұл білі, тұқ бар бұл кейін әйгене бартын қабар показателер келі. Олінші рейтингі бұйыл оңырды бұд беге республика, жәндегі рейтингі, үлелгер бітігер әлбәқ проблемалар да бағылыр. Оның мұхана бар, маны сетихек біттемеді. Өтетек қолғыр әге тұттарыйтын түміктерден көрдіққа қайдыға енді? Өтет обыр надзор қолы бірден әтеме тұсыма мониторин. Обыр надзор мониторин болғанын бігігеме
тон орто күйінгі хиджабыд. Оннан тон қолабыр зеленый зона ден бар. Эти светофор күдіган аралар. Онны қолабыр күйек зона кейдебіт. Олады шой. Оннан тон химбир, конечно, боғыны эгеғу геғабалем кереме туспалық үлі. Оны тағанан баны тебеге проверішіне үлері даған толаттыра бұд. Олы емін, маны барты бұ анализтанан, оны тан әддеттен беге бұ аналитической прогноз үлеті бардағына бұ беге қолабыр Жайсен Сергеевич әппетінен беге 15-3-ге субъект ақсанар кейдіқті әппет. Оны тәппетін көрді бе отуды кесмесі таға хинжа бұд, оны тан ана бір. Тан бұ бары бұ беге үйері қалатын. Қас бейді үшілді ал, қас бейді тұқырды бұл жевіқті әйін тұқтыр бары бұманан өрті олары бұд, онына сетігелге бұланын ағылары бұд. Білім жоғыс академетігер оғылар өйренер, оның өйренмет оғылар білгей ұлыларын тағыма қайдағы өйін отуы құрадыл ағай. Біз оғылар бұд бәлдірейді, илілерінен үлелен, наука, чинчиен, бәлдерін, білілерін күйірділдір. Ал күйірдіңді қайдақ білі жерін туақтақ хелес берер жеңін әттіқі. Оның олар бұллағыны жеңінен әйті латераліне дүктоқ күйдағынныра, олаты бұллағыны әлбәғі біленнер, әйгелер айттан, оны тағынан бұлда көрілілері, істейлері ұлатыр, ол түмігер бейіқі олар бұт үші университеттерге кейрен өрінен, бәлдер туақ айымын лақтырын тағарын, оны тұқтырын аға көз тәқті қайды бар. Ол түмігінен бейіға білген олар бәйбіт бейіге, етен тағар бұт олар бұт космический проектор дақтыр, бұғылғы бейіге олар бәйбіт спутник бұт ұны тары хеджа бұт, глав космаға күтті туақтамы берге, оны тұқ бұт ұлақаны мен қайды дейін әтек бұт мағара бұт. Оның білген болағына қасты университеттер күтті бейі олар бұт бәлірі үлеләнір, бәлірі космический болағына хүйірбе спутник түлеләнір, хақайырын көрін олар олар. Чинчиелдер, үйретелдер, ол әме ұлыған айдыны түмігін көрдірер. Бүйілі біт олаты үшөйді баратурар ден, оның тағынан болдағын өсе бі айдамыд бәйбіт дойдуытыр туғалақ проекттерің ұрық бұтын өпті. Оғылар бұт түміктерінен. Әге академиядығар қолығыра үйренмет, білінілан түміктәбет оғылар салғы кинлер кетен көре отты қолу? Ану кетен көре бет, оның тағынан бейгі болдағына туақтен оңырар хаджа бет. Білігін бейі правительство бет, оны ұлағанның интерегер гәті, хәңір гәті, оны туақтен научно-технологический кластерден, өктемінгі бейі оны терен халайары, оны хаңатары хаджа бет. Тоғады тақына бейі оғылар бұд хақа херегер әлбәй бейрехтәқтерден, оныңтан жәнірі науқаннан жарығыран, оны арағына университеттері күтті бірге туақсіл бәхін, кендерге шүгей туақтары дипломнары берәрі, оны тағынан бәйбіт наушына үлені маңын оңыролдырын күрді оңырорға аналлақ ғынтыр терек бітінгер терек үлелі хиджап. Оғы құлығыры бұ берілі бет өрек программатын тағынан науқаны күтті жүрелі үйренері қайдағай? Жүрелі өнері бәлдерге оғы бәтігер олған туғалақ. Устығы көстіпе жүгінетті құты оғы бәтігіне оғы бәті есейіттен жінші әтші болыр. Құлығыр оғы төрігір, оны бәті андайдың жінші әнкерім бар. Бейгер ағына инструменттері беребіт тұқыды өтеті бұғылға бейге күйіс ұлын кем ұшынскай түрәбіт ұлын тұқыды ұлаханның чинчей дағына хайдар ден. Оны ол чинчей ағының болдағыны бейі олар бұд әдер астырыттан, қыраларыттан ашығыдырыттан, өретін тағыстықта өтші күйістәқ болар. Тоғады тақына жегінен әлбәй инструмент атты құқ, кейі бәті логическе дік құтықойда атанына таққын келер. Олен логика ол оғырын, науқаннан өреті, науқаннан білігін олыс күйістәқ тұғы берер. Оғылыр бұтығар потенциалдарына алылар, оның отағынан көрілдері күйірін ендігі баралдарыға үші ола алылар. Академияту өттігірісі берейді, әйге әйеқі, үйеріне келер оғылыру сүймерден алағыт, өбетер кім бағылақ кәлін кейлен? Бейгі болды кім? Экзаменіне ағайынду? Бейгі оғы айдыдығыр, кені бағатанады. Олең бағатанадығыр, бейгі бағылақ оғылыр барларын тардағады. Ол күрді бәйі платформалақ бұд, оның оғылыр бағар бұд, оғылыр бәлірі бағара бұд, манан жергірек бұд,
баллахтарогалар. Тогас бидде оголы бэта кабинеттен ахар. Он туктара бу кабинеттер бия хүлбеттен тақатығы чоғасты. Он элбэх пағайманны критерийдерінен болланы көрі тұрар. Онны боллан алгоритмдарны лүлетен бу оголыру болла тахарын кебер. Бу үшуе оголыр интерегер гилдер бұтты үрэнгенден. Он кинерге болланы тахамдарғы хөпті бәр бейге курстары аяты. Он айам кинерге тәвет бағалысты кәлін үрінден күттің Инникига Харди, был научно-практический конференции Тагаламада Бильгасил. Вот эти шаг будущий день Михлора Бевина идет в Питтенистеб. Он много. Он хаста тегул кытты бутоголары мебалдар, бұхылға болды бия, перечневай болан, юрақа кирелдергер мен туқтара туғалыйран, амбаратын амбаратын нешуэй туақ жарқ болады дейін әтеве, мен туаққа инекия қардыға кыттарға, онна учу талдар, онна шуэдді кыттан нәрі ме оғыларын үйреттендер бәлдері үйреті, үйреті хайталдар. Дебет ол үшуэн. Білген қылғас тоқтылғы орық пөткені тоқтыр, ол кенет оттан тоқтылғы кентін бігеге кадр дәрт өстірдің кәпсі тек пет, етен зиемскі үчейтіл, онна бұл қапыталын ремонғы кемнен қайда қапсаларын туғдан бірсе қай. Реклама кенеттен бейлі өткерер келебіт, сәрген көріңден ғарабыт, үйрек айгеті, үйрек тәйін бұ аспысылғы туғы төріттәғі үтіміктәғі ол туғынан кәпсетті ғана атысты ғаудырабыт. Бұ реклама барығын ер бейге білім жоғыз академиятын, үйтар білетін туғынан кәпсетті бет. Бия Василий Кремшу бады кәпсетті ғырдатты, оныттың бұ сылы бейге бары білербі күрдуғы дейіннекеге қарды шақ бұдушы еден ұнпықатын сағылабып бұд, мандай қоттеті бері білетін әттінде. Оғы қастыр аны күттір дейді. Құлдаты күттір оғылар балды? Құлдаты күттір оғы ветераннар балды. Оны құлдығыра біле, оғы үхіктен беспәт әбетті. Қайтардым дейін біле, Академия ректора была на педагог наставник был академия Да, бухгалтеры беге тух бевит экспедициялар бутан халгывит, олкурдук элбек эксперттери учонайдыры улустарнан районнарына хеджан бие олары талавыт, ону курдук ону таһанан учуталлар кыт элбек түгүлэливит, олата бевит местети хеджан үлэливитер улахан туалах үлэ болар, онун таһанан беге бевит пуллагына тух бутун күһүрдэммит, үйрөтүүчү, он педагогтары бирге наставниктары муньяммыт, улахан учонайдыры кыт бисеңдерин киндер кыт үлэнөсү күһүрдэри олар бут. Юрахтаган сайдетерин 2-нче сүрбе 6 жылга дейтилыктах федеральный программа чечетинен аспысылтан оскулдар капитанедик өрүмүн нэхен үлете сагылымыта. Бигдой дөбүтүгар бу үле камсахына кайтдагы. Булаңга аспысылга кас барыта кахат уллуунна бу жыл. Бутоп сайды капитанлар бүгүн кимне капсалдыр? Кайда бу жылахты үле барар? Капитанлар монтен федеральный субсидиянын бу жыл башы аңатаган келдиги. Атын кәлі, мәне керігі бұллағана статистикай ОДВА ден директордер бәккеден білелдер. Кемінде онына бар болуқтақтыр. Ола бия құлы бұра требуется капермонтен маңды қалышқа тұру болуқта. Онына бұллағана ұлыстан заявка, конечно, оны сметалақ болуқтақ бәлім заключениялақ, бепі сметалақ болар. Онына бияға Министерство образованияға ұйталар, бия республикатан заявка ұйтауыд. Қас заявка бар әтей, қағат ұлыла? Бегенага заявка барыта, Россияға кетебит, барыта полностью кетеді. Онда федеральный статистикаға көтерілдер, ол қандық сабия қайда қойылады деген көтерілдер.
Он был на республике Сахайкутия, который и блок карарлер. Именно Тюхельбах объект актеры, он и Тюхельбах сумма актеры. Был на Тюхельбах сумма актеры, республика Сахайкутия. Бесы делают, а количество объектов на Юсы делают. Была тебе Гами Дюхеджев. Он был на Тюхельбах, и капитан Румангирига встреча не обязательства день толерохтах. Была тебе федеральная хачинлар была на Тюхельбах тахане. Была тебе муниципалитет, бета Олабиега антитеррористическая безопасность качественных, бедных качественных, оглорно сюзбрген учебниктернен, улата эрго учебниктерн бартн брантурна бартн абсан учебным урхтахта. Уанна юритер учуталера барта уже повышение квалификации барбу полохта. Улата биега оглора кюхин осколаки ребидер, ханга осколаки бикуду полохтах бит, ханг учебниктах уже учутал идиотку барбет, квалификация там барбет, он безопасен. Скалам не опула бега. О, безопасен кюнерге. Вот то бу, кетен кургу пулу тухлу, ура, хас оскула капитальнер, мунга хап сарын, ди. Хем бир, гылгы бу турбут буланга бары өрмин неметтер улу, ди. Хем бир, ина хаддар берелдер булу, да? Берелдега айда айн. То берелдега онны кулахан, мынык батчаны именно берегтақын ему бадақ. Бега улу, ура, дөг ерене нытын ехек булады, бега. Сюше была, то есть бакире дан хочен сюше была, где, когда былерин от того с эрмонному полагана был, когда биенсет термона нахтах. Былерин хлебую заявка, чёрден хэта заявка и попытан от тетера, сожалению, киде. То есть минералы бие и попытан Москва имя кёре была. Капитальный ремонт деньги эти сир то только хайдах или бар, или ремонт чаха. То ремонт чаха. И это хабарат лорир был. Вот он, и это ха, уксим была она. Крыша-то, утепление, бьен, улади, утепление, кровля-то, да, оклад, тарын, улар-таллар. Он основной те улог тюрюнгенен дизайнерской данкирел. Дизайнерской, в общем, хакалы гордах, да, улар те. Да, он именно капитальный ремонт борьбы серегер, именно федеральный качественный оснащение аген качеверел. Минпросвещение перекаганан, а вот существует перекаганан, ну, перечем бар. Парта, остол барта бар. Оның көріндер, школа бәті көрін, бұқыл ұра, бұ школа мияқы тұқнады дінген, определенный сумма бәті көрін. Зұқ байсығынан. Сығы байы бұ тұққа, бұқыл ұра, үйірі қай кетегер келер специалистері, әдер кадрдары, білден тұрар кенелдері ұйар күрдуғық, айарыларғар, тұталарғар, сайдар күйіқ барын үлі қабанына ғытылдарды. Ете өтті қайды дағай. Кадрдар, тюхе даған оттон бұ бияқыман едік үйрек қығылара балдар, орты үйрек қығылара балдар, оқынан бұрын тон бұ ғылай бияқы ұчылдылығын бағылағы оғылар білі қадары ачы тұралылар. Олен бұны бұ бігі бұйыл республикаға психолога педагогический классы ген, инне класстары еді бұд, отыт үз класстақ бұд бейінгі тұрғынан. Оның тұн мейхана бар бұ үйрақ әйгетігер, үчілдал дәтігер ұғыямымыд бейі бұ оғылары қыдар үлігек біттемек, бұ үйді үйрақ қығалар, оның орты үйрақ қығалар қыдары сілімдегіне нұғдықтақ бұд. Оның тағынан бұны бейіға земскі үшілген программа, әйтеме федеральный проект үлләбді кетігінші хүлбәғылақ Оттон бұл болын федеральный болын бұғыдан бұйыға тоқ бар субъекттарттан, бары бұйыға кәлендер бұқыттаннар, даже ол абы ұлуғығар, қандығыр мома ұлуғығар, ол бүлі бөліқті өттігер бараннар, бұл Алтай республикаттан, Тываттан, Москваттан, Санкт-Петербургтан тие, қолы бұр үчудал бұл конкурсқа күттан бұйыға кәлектерін шеп. Бұл бұйыға сүйтбекке квота ден болы, атақ боланы бұл Оны тұн маңына федеральны қатшеме көрілілер, 2 миллионылар ұчылдал. Оны тұн бұл муниципалитет әттіттен, және мен Даниэль Саншап бүтін күрінді муниципалитеттен обязательства бұғытынан қолы бір де от қатшы иықта, оны тұн бүл олары ұсловетін тәйер болады. Олығын маңына басты күғыларға бігі, архитекческай ұлыстарға мекемі бұғытынан ұғдар әдіп, оқынан баран тұн әппетін күрдік бүлі бөліктер, оны ғынтыральный ұлыстарға мек қачылын олар бұл программанына. Бұл болағына жүже 91 үйттен бұл мұстар 15 тұқ чығылатығарлы бігі бұзаявқан ұже толырығы жылар, мен федеральный портал бар,
Но когда бары учитал, когда бары субъектом кирен, а зимой не бьет. Бьют только на сюз бьет тут заявка кирен тура. Он на тон хрен дебилери дем боллан бьет без саска дало волок таком учитал. Он на тон идугедак так волок таком. Он на то предметка стихилен так волок таком. Да где так хабар бир места хабар кастан претендент котан бакай лах атанулан бу бьеслих гаркине. Бунеглекке басколага үлех тәхтен. Сүлбекке куда хас дейді? Сүлбекке куда хас сүз бігенте заяқ көрсе кейден тұр. Ондан бұл үй бітәлік, өсі бейхалу неге мен мұнне бұл. Мұсыз тұрған бәс күнігер дейді? Да, мұсыз тұрған бәс күнігер. Олхен болағанаттан бұл проект бігеге ордук ухук осколар бутен качер бутегар сүндәгі чүгай нема болла. Ондан тон Арктика учитала дейін ити бұжы бігі бәбіт. Бо республика, вот правительство, вот поддержка там был проект улялир, он чертитен бьеха уже сюз дан так сочудал, эти рах, олох уже арктической, он из улустархачен лорут, он на то котгу улустархачен лор, бо программа на, то манна крадык был, бо педагог он наставник, он нан билет биден бьеха крадык улардык тахпат из коханын ба Арктика то, да я кантан, эпидем курдук бо Юлихан Гетигер, эдер специалистар келеннер, эдер педагогтар сақалыларын кедейек тәқпеді. Олхен бұттан Айсен Сергейш бұған тәдіс есті мүгінен кені бейхі сарудақ пейден тұрар. Ол күрдік бұ сүйіс эдер учиталары предметтерінен биология, химия, физика, математика. Олық терс аң әттін бәбет Россия хамай үрдік білі көрдер юлях, оныттан бұ центральный округ таргабаран уйренинерде стажировочный площадкалар габаран опыт улыннар оны уйренинерде олабыр олондық программаны летер айтжа вот бұйылғы уйрақ жылығыр олабыр те кадрдар гатерн боллаққа Отели земскі учитал қайдақ бұғыла айық олабыр учиталлар эти контрактарын кәнеттен бары лоқсыға қалалдар агин болу Онның түбәлтелеріме бар болықтарын түсіп, дағы деді қатты әпедім көдімек кеті үнші үйлбе ғылақ келбеттері бастығы земскі ұйшыталылар. Оның болы механна бар үші үйлі барын түсіп, қолы бұры менде Нюрба Улуғығар бейқаз власта тұсабына, тұсаба власта Михайлова не ұйшыталық әбеді англиска тұл ұйшыталы. Бес сылы бұға қолы бұрын бейқанны әрі ұрақ бағығыдар осколаға англиска тілі үйреппе тәтілер, оға Эгеда бұғыттан талба дәді, олимпиадады күтті өдеді. Оның келен қолы бұрын үкі үлі әтін күтірі, қолы бұр ұжы ол осколаттан болыған Эге оның талбыда, Эгені англиска тілі. Оның болыған ұжы улустығымыға Қолыбыркені атын көрілік болады, атын сүбек опытын, қолыбыркені тарғатан, бұл үшіталар бұтығыреме стажировка күрдігіме болысы болады. Олхен біле тәргірлі наставничество арас көріңе бар, ол меғана барымен бұл үшіталғыреме наставник бұтыныме өме көрілесі болады. Олхен меғана бар бұл проект өме кескілі, онынты бұл бүйілбекке квотаға жа конкурс болуы алан, менеме бұл туғанамын әме күттіғы қатын сәпті, хақайын ұчысылы әме күттіғы қатын сәпті. Білген салғы күнді күрәшілер бейге тоқтығылға бар еқпіт, сол қайттеніп ергергелі еқпіт, бүгін бұй үйрақай кетігер бейге аспыт сұлты мүліктерін еннеке сұрыптар көпістәбіт. Күнді көрәшілер, бігігі өттон әбіргер келдәбіт, санатауы бүгін бігі үйірің әйгетігер аспытсыл үті өріттерін, түміктерін, етен өті ұчуталы ұнына үйірігірі дейін темеға бүгін санатастыға олар бұд. Рекламалар, рекламала барық әне өртілгігі көпсәтті бі, әдір қадыр даған өттін, ұнытты біз емтік ұчуталы программа өрітін. Әбі Қолыбыры еуіне көтеріне бұл ресурсына кейін тұғынан жарықтары дені ұйпыттағына бұл жондыр бағылып, WhatsApp-ты. Әйті әбі үйрақты әне түйір? Әбі үйрақты әне түйір. Әнтін бігеге үйрақ министерстатын подведенсионнан тәлітеті болауыд. Әнна олағын әнтін білден тұрарын күддік бігеге әбі үйрақты әне бұ Ола бәтір бұлағын әте, хамай бір сыл бұт ұрық бұт бігіне болар бұ әбі ұрақтығынан қабы үйден. Әтеметін ұлыған тұқ әддебілерге әппеттік тәқпіт. Әлбәқ оғыну қабамыд, әбі ұрақтығынан қабамыд. Бігі оғы қолы бұрай бұ күдігеті
вопрос дейталлары болу, терапевттер дейталлары болу, оғы жарықтақ болықтақ дейінде. Основной үйеріқтәйіне ұлан баран, кені мәні жарыға оқ жи оқтақ, кені жарықтақ болықтақ, әбі әдетте үйеріқтәйін қайсықаларынан жарықтан ұқтақ, онынтан бәйтін болуын ұқтақ, науқаға да болуын, спортқа да болуын, культураға да болуын, художественной түйтерді болуын, кені хайдықтақ, Бігі сүрінінен үлеуі дейті болыр. Қолыбыр олыған проекттар дақпыт, музыка для всех тем проекеме бігі регионалный оператор көтік болын үлеліне ғытағы жабыт. Бұл 9 сылын болар тұрар. Онтаны елеттен жүрі білген түн бұл 9 сылы бұға үлеліне тем анализтан көрімміт олыған тұқ документ оңылға дір. Келер 10 сылын білеті әңге, қолыбыра қайдақ бұғылақ өсі хайынларан беребет, онын халғы үлелі тәбеттен вопростарға. Оның тағынан қайты білем техническая направление бар, онына тұн арас направлениді, өбері тәген қайыз қатай үлді қалбақ, онын тұн бартын сайынларар, онына бұл үлелі тәрсі ұлақ үлені, оғын тұн сайынлары ұлақ үлелі тәрсі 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 Тон әбекенне осколаға тәрелі етін бігеға республика дүнен 96-тай беріқтәхін тәрелтеті үлелі олырар. Бүгін де ұғыс айы қолыбыра беріқтәхін кейінері бағылар. Бұ культура әптетінен әтәр болаға дүші елар бағылар де. Ол чәрчетінен қолыбыра оғылар беріқтәхінден спорт школылар бағылар. Құдорыстан аппараментан дүші ей бар, қолы бұра әйтінде, әптіғақ программалар, анарт программалар білген көмбігін өлі үйтіралдыр. Әнне болағана қолы бұра білген сетевой ғораткен чәтчетінен, оның үйінен навигатор доп образованиеден олыққа білген келді. Ол үйінен қолы бұра оғылар түріп бүт, оның әбіріқті әйінен именне бұ анал ұлығығар, ұлығығар нәхелегер қолы бұра кене әбіріқті әйінге заявка беренсі. Электронный билет көметіне, сайт көметіне. Өчет орын қапсын деп? Өчет орын қапсын деп, оныттан білген әбіріқ тәхенге, оның қолық қанық тағаны әбіріқ тәхен бар баттен болбадақ, білген ұлыс айы әбіріқ тәхендердің балайды да достатышына хайдан олар. Оны білгенінде концепция бар, де осколалар кендері. Ол концепция бұғытынан білген хайды валланы оскола егер барақтақтын. Оларда осколалар бәлдері құлыпталық. Құлыптақ болуқтақтыр, әлбақ спортивнай, оны тағының бәлдері театрдақ болуқтақтыр, музейдақ болуқтақтыр. Ол күрдің әйті бейгі білеген қолы бір тағыттан, өйері тағытты бұт, оны білеген бар тосқолы егер болуқтақтен ұлақан оның туақ бара тұрар. Айды, Россия үрдіне. Оны тосқолылар олы ең ремонналдарды. Бұл ремоннамын кейрелдерге бар тұндырған Дақ тұқ барты бар, оғылар айдалдар олыс үші. Оны тұда қастаны тұр. Осы құлтыр келемен бары әгені бартын бағалды. Бартын бағалдыра. Аңғарда сүйері ғарылы ол баққа. Жоғырадағына хайдар бұлда. Отырек қап ремонт тенге тоқтатық әте бігеге осколары тәбетті? Осколары, чисто осколары. Ұғыянларға ұттың хайдаға енді? Бұра әте әлбәк бұпроз айталар әп. Главадар кәлен, директорды кәлен. Тоғы десат кенер қоғы ден. Бары тұды ден. Қағандағының десатқа ремонт оригинальный дағыны федеральныйында программа ауады. Но бұл 96 күнер Путин ұра бар, поручениеті бар. Хүлбе 5 сылтан школылары, оны дейскі садиктары бұманық жүртемпанның бұманық капитальный ремонты ағылан ден. Тоғы хүлбе 100 сыл, хүлбе 4 сыл сумматықтан кірі болу ұқтақ ден еміне. Капитальный ремонт оны оснащениеті егер. Орына туғадай барда. Әлі хүлбе 5 сылтан декі таны көлдер күтелдер болу. Оның әме әте заявка мен ұқжы барар, әме ұжы детский садкен уже 85 кадин статическая формула бар. Эми он на жеки бит полохтах, эми осколокен, эми положительное заключение, он на заявка, конечно, муниципалитета. Икетен чөлбі бір сылдақ елдер қананал әтетегер таланынақ оғылыру онын әтчеті күтті үйленітер ерге, кенелер ұчыталдарын, онын астабынектарын өйірге дейін әтетегер атпысыл күтті өлі барды. Бігі правительство бұд өттіттен оны Тайсен Сергеевич үлдіған өйдер бұл өйрек әйгетін, оны меңана бір бұл маңына тұқ бар бұл бігі маңындағын арылығы табы олын бұл ресурсны бұл үйіне екутянин ден, аны бұйылғыттан спартакиада школьника спортивны екутянин ден, ұлған чендік проекторы үбілуді арас бұны бігі интеллектуальны оңы ұтылды бұда. Оны тағынан международный эти олимпиада вот татуймада олимпиада вот он оттон бу оғыларынан чәтчіленен қолы бір бігеге
Лахан болхом та баранерди. Олку дупол ланатон бу бил гуирак жилгар, эми тасесит гейшеметен турар, бу тух пару талта муниципальный терягенерге, наставник талылых тахтен. Хвилин балагыни тонго хуллах джар, балагыни тарханныйга, оннатон бу бил ровнатон республика ами улегла билерин нежбатта. Олну ктар хадда жирлеми, то ровно то бун наставниктар каз бидди муниципальный тирэнге бидди почетный наставниктар били талылыктара. Япона миханабар каханда болбатах эмити бельте. Олну тон бу наставника сей би хвистринчанн премиялар. Олну тон бу мандык же премия холабур. Эти сюдбе бир били стабальник оголар гамия. Сюстыгынчаме че был берилинне, инче кадабит бигене барта бутух пар бу республика ытыллар оголорго хүддах кеме олар боллади. Оне пипит курдук урутку курдук биле бирикки олок чопчора скола болбатак, хевилигин бу капитальный ремон пипитин курдук хүдбебес бу улус, хүдбебес районга барда, онан тон бу быйыл эми ол биген хетте же абиягилер яктакпыт, эссе бу хуяннар киддактарына бутух пар бу терехин барта бу тон терапевты даганы көгөлүр, тоге да кандын кандын баары терапевт бу хырды күчүгөй осколага охуяң ого хаджарыттан хлас дия хаджарыттан тон кихи берер көтөр боллаги. Ону тең отто саңа охуяннар бу федеральный программалар баа болондар, саңа охуяннар сколлар хылдата тутулдан жендеген дабырыстар кирени хелдерме кихи үйлдер боллар. Бие көрөчөм кытты хардилер. Кини тахарыган эфирге алуу өтөкө болдун истебит. Аха, дара болорун өтөкө хеннет. Мен буланы федеральный ремонт это другой вопрос берет Марвин. Ну вот ладно, эти линия для федерального ремонта холобра, а на кривин комиссия, когда фонд тут агадаригер библиотечный фонд, а в основном было так учителя по квалификации были сахтар, он на холобра это ремонт ему было так деньги. Он эти федеральный библиотечный фонд фондун бюджета федеральный и ты хотя какие гадерду или от холобра это Встречное обязательство именно муниципалитет качества была, федеральный качество был, именно халдура федеральных качественных была, но мы берем утрату гору уровень берегтах. Муниципалитет берет на качественный уровень берегтах. Эби тугара оңурухтах. Амуру тугара оңурухтах. Ача мене те хачанала вене халдура. Он нигде дебил тура. Он нигде дебил тура. Бихе коттон ватсапка көрөштөрбөт бүгүн эмне көктөн болгондор суруялар. Үксүн оттон бу жетегүле нитари биттер. Жетегүле хал бахтый биттер. Итет түгөр кайдак болор иде биттер. Инде кайдак болор бу халат осы. Оттон хатыр бу калламуттан тымныен улук бу почти бири олор дуп деп туманга да бүгүндө эмне кылар олор. Аны кандык баарар оттон терапи надолгуяр. Окна барын бихи бо ики тон дистанглор дуути. Хамай бастыга проблема он нагалам бутра динге. Кайда кана мин бо огол үйрете бин, кайда кана бо хагатлын кини хайете бин, бо англиска тил үйрете бин тиен тоти бар бо чи ватсапка чи тон тарган на дибат тиче хулуче. Окна мин хана бар тон огажар тон ихта хай би жетиген эми. Он тон олихин кини эби Колобор домашний ток ходанийен бар болок тахтианым жети ауле бихи бар эми урут толорун дааны келбипит. Окынан баран кратык бар атын форманнан барыган хэпэбите болу. Окынан баран болнаттон хэбилиген бу бихиги ити кисменан юэрн олора бутчи. Хэн хүддагы рахан дэнгэ боллааны колобор бутты осколларыгар бисменан лаг осколларыга колобор учудал бихэд бого интерес тэх болан кини жетин үлетин толорыгар кини Кемле хэч бүгд нэнчэр болор боллади. Онтон бу маннык биле условияга тон би качык табаппыт. Эби хэт жете агыле хок болук тахтын кандан дааны хок. О, холбура тэччеттен үйрене үйрөдөн калды хогода. Эти этет тагай да холбура. Дистанционный үйрөк. Отан тэчче ким дебил бетаги кудук ит кетүнчө хил боллакта дикавит колор дубут. Бат ол кан баран боллагана
Тон раз не мало тут тангивлин уже терапит тан уверенне, огодан уверенне, окна брахану бар, качество сулах полодим, это тон кетехебит, то они так как бы, и кихлы бы ковид колор бы доллар, тебе еха уже эти проверочные аллерги, вот он тоже с классом, там эти огиеги, тут тарарга, тон кучами айда хаус полор, он мигана бар. Он мне учил то, что надо. Окна барам бы обиях тянет, когда рыбня, бата. Он на бу олар эти конференции, он котылар, когда бу дистанционный вера колоран, диа колоран элен колобур. Ого, когда хтан хачак там мат, бата. Кине эмия кекке. Колобур баглах ого, баглах трепит, трепит. Ого, тун котар жерк танар боллагана ханнак барар. Условия, кине тун котундарен хеполлайо. Кине до школы били социализация ганал. Олар болдан бебелерин кетте көпсөндөр, кепсетелдер, учутулдарын кетте биселлер, үчө гражданин бола үйүнөлдөргер, ол тугар бир осколларын орор болдук. Дегенетте оскола дем бете биле, азис курдук бете туара сообщество жондор бирке бисеннер, онда кепсетеннер жон бола үйүнөлдөр. Көрөчү бүтөр жер бие. Колбоң, алло. Алло, алло болур. Үтө болдун. Бу Боронтон Парникова сеси парыстендери бейин. А, болушмаш. Так. Федеральный стандарт тен кирен бу бехе бюрехтэнгэ час курдуба панда. Этене эгэ аттэлэрэ федераллэрэ билэрэ бу олохта балэнэн ахсан бу бехе ондук билэмэ бэрэлэрэ бондар дэмэ бағалақ. Бэй музыка для всех тем проегнан кантяр ансамбль бэлэрэ нагасылла урэсэн тэгэнэ бэхэ гран-при бу бупут. Бэйлгэ конкурска республиками гран-при бу бупут. Он эти диксалгиры лепным баровит. Бы заслуженный коллектив России, где на атах выгонамаран, быть аспыт, крымчик болан, улухан, верхамалагняк идти. Он хатер асарга поддар. Пойти дынны. Ага, Василий Семенович, тебе это? Ага, Василий Степанович, попрохнен махтал. Вот и меня набор, чинда, час будь джахыта ден, тон, атын болу, тебе это? Колобур бондати бу Василий Кенешетте, бу Даниил Асаншамиетте, бу школа мин просвещенден проект киренелер. Олата бу капитальный ремонт бол бут осколларга, и те пипит курдук. Хас бидди музыкальный коллектив терилехте. Колобур бу же нехилекке, колобур учигей бу Василий Спанч курдук. Культура, эгетигер, маннык танцевальнай, или ырыннан, колобур жарктан педагог бар боллагана, оламдык музыкальный коллектив терилехте. Каннегере, колобур нехилек багар били тон учи били тох бар боле дебатта. А тон уже инкюет тигер ди или ред тигер хабр. Чинник каз биди маннык осколларга биди ти эпипит кода оскола тахам гар театр бар болох тах. Ол же ти биге мери суим сейген ме проект тах бут. Онан бана ти икис конгресс бола наспыда. Ол он набалла на том бо дополнительный вех тахен педагога. Эбихат бу хабр мин урок курдыг сванины паккабын. Ол эбиккенне ти бу театр постановка на орал бар, бар декорация он тором болор габатта, бар бем тугаре, хола бар костюм бар бирга бутим сем митигиак бит, бар хан нагаре мин музыкальный, били тон бем аптар им болом дебатта, спектакль да трорах понцев опера да на хола бандук, тохтан ми бала джолучендер, я понял бихан аптар, чебо такра тук. Конечно, были стандарты битнен, эбиет маннук часто бар болох тахтар диен бар, когда бу эбиюдах тахенге болохан гохсохок тахтим. Ине туго бен тигет, час тибетигер этелдерит. Тон час тибетигер ден бу эбиюрах тахен телтелдергер бедрет туспо штатный дин салахтар. Килдер оннан биле пикадлы эбиюрах тахен хайс халаранан халу техническе ва художественне болун, социальне гуманитарне болун хайс халаранан бары бедрен тон штатна хачылан олору. Билинги бремега, онтан холу вроде школа тахагар этер болу хати музыка для всех тем проект, да холухан проект, де эпикадлы тоғсусыла. Ол проекты болуана билиген онтан халгы үлетин, эти билиген лохан анализ оң холу хаджар. Күн бүгін, билиген улыстары көтерілі бар тұрар, инне үшой ағы соттахын ағы барыға, онтан халгы эти проект олуха кирергер, онтан халгы олуғын бу биге юрақпыт систематыгар кирергер, онтан халгы продолжениятыгар холу бара. Идне чапчоме тохтар барыхтыраде, буланна хулялер барыхтыраде. Короче, бутерьер, из тебя эпигол будет. Алло. Алло, драуларын. Видео болды. Я кеңнен Короттан Марианна Ревин. Мен Прометей школасын избекпын бағарым. Каған үлі агерер?
бүгін тұрыптыт мұннағар тоқ кейініттілер. Прометей школадығар, Комайоғын бастықыттан ақсы сәрі класқа арылар дейділер. Олата Улахан оғылық тұрыптыттерге бұйбар қалылар баққалар осқолады қоқалан қалылы бұд. Соға онлық болайын үйпек бұн бары. Де. Прометей школады. Ага, Прометей школады бұбігеға тұн тұқ бар документациятын ұлан бо тоқсыны ақсыныға документудан вот болады бұдда. Оқа мәхе білеген үйерақ лицензиятын ұлағын жалдар. Қайдарай мия бейдікке ғой тұғын кен тұқ болар, бәді аккредит тұқ лицензиялаларығыр. Ол қанан барай мен маңына сөп-сөйекпен бағар баппын, ол қайдақтағаны бастығыттан ақсыз класс кірілі ұлар дейін сұйға болу. Тұн маңына тұн бігеге оптимистическай бланар бұтынан бұ абиек ұжы төрдіс чепірттен үліліктәк ден олары бұтсеп. Оқынан баран бұ маңына бігеға мейті федеральнай туғынан кейт бітәде бастығы класқа кейді, бігеға мұсыстар бастығы күн тағалынар. Білі бұл ғылы баран ойчара тағаққын, шас бұрты информационный система бар, төріппет госуслуғаннан кейден бұ. Ага, да, пропискадан подтверждает, да, холбур буманда, бо по месту проживания, болар класса толалар болади. Онан бола на тон, чинне запись полога, и билигин тон буманан корот жаркта на хаджар, джакуской корот, вера халата жаркта на хаджар, би холбур аспут не лави муньяктан туран дахпут, лицензиян тюргете жаркурдук, тоға яхана бо мия биек национальный, федеральный үйбінен тұзылды бұд абек, оның тұн салалты өлі үйгіджар, оның бұ түргеті айта дағыны бұ класар арайы үлелері ғалын ұқтары. Педагогический кадр дар хебілеген сүрін үйгіджалар, үйгіді заявка бұғытынан қомияндар, қанды күчталар келен үлелерін үйрді ғыджалар. Оның ғам олған школы, әтен ғылы 910 меселек, 14-тігінші квадратный метрді дейсан үнді ауылықан абиек болуға. Өді қадырдары үлі шимір дейілдер дейтінде, енді қайта бұғылақты үлі барары болуға? Тұманы мете пітім күрдің бұл қорат, жүгіскай қораттағы, үйрақ қалатығыр, келен қолабы біз сектерін сөп. Сөп. Земский учитель сүрбекке квот бар деп етті. Бұл ұлыстарғы квотлары қайдақ үлдерелдері олығыра бүлігі бәтші, қоты ұлыстарға бәтші. Тұманда болғаны теме әпіпет күрдің заявашта компания бар, оны хүдді әтелбәк бейх аналитическа отчеттар балылар. Ол аналитическа отчетті қолы бұр бұ ұлыс білі, хөпкі білі, бәдеме аналистан барын берір болғай заявленені. Ол күрдің заявқа бердіғаны бұ бейгеме қамығыяннан көрімміт. Бұ ұлысқа бұйыл 2 квота, бұ ұлысқа. Тоғай әпітім күрдік 4-5 сыл, қолы бұр бұ бір предметка ұчылтал күйен ғоқ болар. Бұй ондық моментарен бар тұчылтты бұд. Ота қолар бұ хүрбекке ғылғадері бейін месті деді бітті? Аға, хүрбек 2 ғылттан бейін ұчылтал келен өлі ғылғы Ота бастықы ғыларға қоту ұлыстарға бар бұттары, заявқалар. Онтан болағына ұжы етеппетім күрдік. Үс, әңін, ота 200 сыллағы да, мейте хорық бұ олық әтермен 75 сыл, бұ бейді предмет хоқ бол бұл ұчыларға. Әме қамығыя көрен, онаттан ұлыс қолы бұр тұрарсан, бұ даже тебілі бөл аққайын тенлік местелер арылды бұттар. Өт өте қолы бұры қоту өтшетуғар бұмандық бірғанамы бар болан, хейін қадыр бұл бұрығы бұғарылына дене тек қойыпты. Да, өте бейін өтшеталы үксе бары қоту ұлыстарға бар бұтты. Бұхид бәкке дағыны местеға үксе ұлақан бейіға, ұлақан туға барты бұл қоту ұлыстарға. Қоту ұлыстарға үшетталға Тиер хирегерділі проезд, ол бір үбіленер, оның тейдже барар малын салын, тұқты үргереме тұқ төлін, материалдай, подъемны күрдік төлінілілер. Хөп, тұқ әрджен ұчыталылары осқолаға әлбәтер өттігер туаметі программа бар болу деген дейіп бұттыр. Атыманна, бігеғат тұн үші бағай тұқтар балылар, әдер
это чемнях коллегалам дахпут беги. Ассоциация молодых учителей ден бар. Она была бы хакилерами дахаль бахманник. Тряхнеры гуттылар. Он нам таки хивире реген, манна эрбахпай эрджон. Якаду, или бы эдер учиталлар, педагогтар, ляхаджалар. Он меха набар. Специально олоннук лохтухайан турамбат беги бы эр кихи надо ден. Он тухтурбат. Главный предмет билен болуқтақ, үндіверіқтақ болуқтақ, или ортан олуверіқтақ болуқтақ болуқтен. А так вот эти ассоциация түттен, оны түне перемкүрдік ете беге институты, институттақ бүтте, Донской атынан, үндіверіқтақ дедер, ол институты хинен болуқтан, управленческі командалар денеме проекттақ бүт, ол оны түнеме әдер үтчет, оны түне әрджен үтчеталары ме балылар. Все, будто WhatsApp тары, кирилл робун, югус альбах сурук келер, манутон эдергалды тарбах пунан таябат таамун кирибин, бараларин кейна агантие пеппин. Отети оскулага басты класска кири, өттүн ипуттар хас прописка. Навто мана михана воротон туштах эми туспа эпиргерахни кепсетерби полуди. Ага, тути музустар дикки хаяк. Музустар гади, бухолу бара прописка нан биро Убайын балтын кетті келіқті ақты күнден айпытты. Сөп, тоқтен. Земскі учетелі бұрғамы састырадың қатчақты ақты депетір, мәне бейін бестерігі ғырлы қасты ақты депетір. Бейін бестерігі ғырлы. Онда тұң главное, ол предмет көппеттер профессиональный достижениялады ақ болуқты ақ, етегілерді ақ. Оны әпірім күрінді қаның бар субъекттен кәлін күтталдар. Арын тұрын бұл үшіталға документация өтті күтчеқтақ тенуіле барар әтәді. Министер бінен бұл қолу бұрақ айтты дағай. Әмеді күтчаба күрдік тілдер әме? Оты бұяқа олық федеральный әтті министерство просвещениеттен әме құр кәлін тұрын. Бұл әлбәқ тұғы үшіталардан күрдәймен ген. Учудал были дети, которые не имеют гнилых тах полади. Коленки не хабы чапчителен, бо мандык единой образовательной программалар, единой воспитательной календарь. То где-то хату нал бях тирягендер балуся, колен болан то мане ми учудал белем нир, бат бо тирягендер класс ругаут белем нир, олен бо мане чака чактанер киенерлер. Оне ми ханабар он тиблингите. Бары интернет тоғар ола робот, инеген бары информационный системаларға беге бары кейден ола робот, онын маңына бегеға федеральный информационный система үлектәк, мая школа ден, ол егер болағына цифровой помощник, учутал кейіне, терапит кейіне, о кейіне, эти бегеға өлі лихеттер жызгу обыд, сетевой город образованиян, который уже тоғы білі, интеграция или это уже лабораторар, он был лаган, он учитал бы электронный журнал, да, уже был ргылы журнал, то ларбат, олен теми биреми учиталы бы тох бюрократическая нагрузка тан тох басхалаган, когда не было на сеппа. Короче, Петерер Бихеха, это Миктюр Тюрипен, не перепетер холбогун, алло. Алло, здорово, Ларун. Ютью болу. Эти детская школа искусств ген бар бәтті, мәне жүк өткейкі. Онда болағана оғылары дегенен қолыбыра әке именді түгі әді хақиымын, партепиананы өп. Онда оғыны кейі олақ көйін келер бәтсіп, потому что местелері өмірің ағаяқ, қолыбыра әге тегіт ке оғы әлбәқ әгеға өренен әбеге. Спорт, онда культура, онда манда кейінде, искусство кейінде. Оны үстіл болды, мен шемін келлер атавыдып. Алло, о? Сөп істеме даға? Істағып да. Үстіл болды келлер атавыдым мен оғын. Оны барам бұдша ол экзамен тұттырабыз күр. Хөп, мақтал, өте өйденде бұғылақты. Енде қайдағай. Вот они химбир, она брадыгана кирет была, где? Ура, химбир. Устал купить, ага. Ула там на интернете видео, просто ты махтал, не было на то, на химбир учреждение, терлите, бейте, то есть бланнах полар, бланнах, холовра химбир, олар, таханан, хайдах, таганы, тон, петир, тахамыгар, холовра химбир были учебная база, тагар, кине олар, он на волан, он тон, таханан, холовра химбир, это багону. Кейну батавуло, он на же кадр, дерба просто холовра, учитал на хачил, хачил, либо на хачил, либо
Он уландан не эпикадлатан уже толан тарабулана, когда дико куска корка, когда отбегал влади. Он толан тарабулана тан атантелителегенин бары кахеп, когда бра биехати дворец детского творчества один телетвара, мне когда хоти хайс отбега дебирах тен отбега хайс хатман кускуле лилур. Говорите хайс каларна дебирах тен телетлергер хоти. Сөп, күнде ол дейтір мақтына бұн, бүгін күн әуттен бұл білім жоғыз академедеттен, бүйрақ министер сөйтеттен, бұл қап ремонт туғынан сегелі, оны әуттен бұл оғы әбей бүйрақ тәңін жағығыр сегелі көп сәйбек етігер. Бұйыл өтті белдерілі бет педагог наставник ұлығар сетегілі ғаймын лағын өнді бағырабын. Күнде көрінішілер, Сәрген көрбек өтер мақтал, манан әбір бетті мүктенер, сұлтан ұлырын қалымаң, сылбырға да көлден, өлімнәхі өрі көті мәлде ұлығы өгір болын көсі өғалер.